Hello everyone! A new vlog, how is that possible? So yes, why is a new vlog? Because I just finished editing and posting the two previous ones, which were long overdue. So that's why I'm still in a vlog mood. Hopefully I'll try to keep that going because I still like making memories, but in my defense, January passed so quickly. Now I'm off, despite the fact that I'm really not up to that right now. I'm like, I'd rather have a nice evening at home. I'm gonna go to Muttersolz to visit actually Odile et Lénaïque for their 40th, for Lénaïque's 40th birthdays. So, yep. Merci d'être là, vraiment c'est super touchant, on a fait un chemin de fou, ça fait plus de 10 ans l'association Azimut et... So yes, to explain, I'm composing the track for my demo reel 2020 because actually I had a couple stuff in mind. In the end, you know, composing's the best, and I've got this so far. This batteries need to be louder. Pour la personne qui est dedans, mais là je dois dire, autoroute bouchée, ah on roule bien. So Luca is coming tonight and I'm gonna make him ramen, and I went to with Shiro today. We went to an Asian market and she recommended me what I should get, a couple stuff here, and she even gave me the secret ingredients. So more on that later.
Bon, et bah comme d'hab, je vloguais que le début. Ça a l'air bon. Est-ce qu'il faut que je te censure? Voilà, donc le cas censuré. Et... Mais je m'en fous parce que ça a l'air bon. Allez, ben là, t'es plus censuré. Et aujourd'hui, c'est retour aux sources, comme quand j'étais étudiant. Une journée workshop au centre-ville. Voilà, on est motivé en même temps. Bah, c'était bon en fait, mais j'ai pas filmé, une fois de plus. Cool. Et j'ai plus le réflexe du vlog. Je sais que maintenant mes vlogs, en fait, c'est moi qui dis j'ai plus le réflexe du vlog. Donc oui, aujourd'hui c'est petite journée film avec Rodolphe et qui vient exprès de Paris. C'est pour ça que je suis à la gare. Parce que là il arrive juste. On espère que le temps reste avec nous. C'est pas mal. Donc voilà, merci à Nutella Longue pour les 4 personnes qui nous verront. C'est vraiment super. Ouvert à 2,8, 18 mm. Et si on tape à 1, ah on est quasi juste en fait. Hein. 0,9, il manquerait pas grand chose. Ouais. Tu peux faire genre des sauts. Je fais de l'ombre, c'est dommage. Arigato. Merci Chi-chan. So, not only was the food delicious, because Chi-chan is amazing, but you even come back home with a doggy bag. I have those matcha balls and plenty more in the pocket.